E whitu wiki rātou e ngaro ana, me te nui taioreore o te māharahara o te whānau. Engari kua whakahokia ngā tamariki a Stacey Nikora ki a ia ināianei. Nā ngā ratonga o Ahitereiria rātou i rapu, i whakahoki. Hei tā Pere Wihongi ka nui te harikoa o te whānau, ka nui te tānga manawa o tō rātou koroua, arā o Maihi Nikora. He karere i wawatatia ka tae mai i mua tonu i te Kirihimete. Tangi umere kau ana tona whatu manawa, na te mea, kua hokihoki katoa, kua hoki ora mai nga mokopuna tokowha. Kei te manawa kapakapa, kua hoki ora mai aku mokopuna tokowha i tenei ata. 50 rā ēnei tamariki e ngaro ana i te kaitiakitanga o tō rātou māmā a Stacey Nikora. Nō te ono karaka i te ata nei hoki anō ai ēnei uri ki te kāinga. Nā tana hoa, nā Joseph tonu, tana hoa mahue i whakahoki mai, whitu wiki me te rā kotahi mai te Oketopa 27 te rā i ngaro atu rā i rātou. Ā, ko te whakapae a te whānau, he mea tautoko tēnei nā ngā mahi wero a te kāwanatanga o Aotearoa me ngā māngai o te Pāti Māori a Te Ururoa Flavell rāua ko Marama Fox. Ki ngā Minita o te Whare Paremata, ngā Minita Māori o te Pāti Māori, ki a Te Ururoa Flavell, ki a Marama Fox, ka nui te mihi ki a rāua i rūrū ai te whare, i rūrū ai ngā pou, kia rūrū ai te ture o Ahitereiria nei, te tere kitenga i ngā mokopuna nei. Pae tata ko te noho ā-whānau mō te Kirihimete, heoi anō te pae tawhiti kia noho tūturu ngā tamariki i raro pū i te kaitiakitanga o te māmā tonu. Kua hoki anō ki te wero i mua i te aroaro o te kōti. Pere Wihongi, Te Karere.